Gua mencuci, iya terus untuk memasak. Sekarang bahaya banget punya gambar ya. Gambar banjir. Siapa yang sudah pernah melihat banjir atau mengalami banjir? Belum. Ini berapa ya? Banjir. Banjir airnya meluap. Mengapa menyebabkan banjir ya? Hujannya ya? Kenapa banjir? Ada banjir bandang. Siapa lagi? Oh, ada sampah. Pinter Mbak Arif. Katanya ada sampah. Masih ingat lagunya? Jangan buang sampah sembarangan. Yuk kita menyanyi bersama. Jangan buang sampah sembarangan. Nanti tersumbat di jalanan. Apalagi kalau musim hujan, airnya tidak lancar. Mencampur warna. Warna apa saja? Biru sama merah jadi ungu. Iya. Terus biru dan kuning jadi warna hijau. Iya, pinter. Kuning dan merah jadi oranye. Ya. Mencampur warna, tetapi nanti menjadi bentuk kapilaritas dengan tisu. Ya. Bahannya apa saja ini? Iya, ini tisu. Ini kertas krem. Ini ya. Sekarang nanti anak-anak bebas cara memasukkan kertas kremnya, warnanya terserah anak-anak. Caranya, Bu guru mau ngambil warna. Ini nanti sampahnya sama apa lagi ya? Kalau sudah begini bagaimana ya? Lihat dulu. Aduk-aduk jadi warna apa? Aduk-aduk jadi warna apa? Ngambil tisu, tisunya kita nanti air bisa lihat sendiri ya. Mencampur jadi bentuk kapilaritas. Nanti dimasukkan ke sini. Bagaimana nanti airnya naik itu naik ke atas atau tidak? Iya, nanti airnya pasti ke sini. Oh tidak kotor ya, karena sudah apa? Bagaimana selanjutnya? Bisa kotor karena ini bolong ya, makanya kakinya. Nah, nanti kalau anak-anak melakukan percobaan, anak-anak sambil menunggu airnya tercampur, anak-anak bisa melakukan kegiatan belajar lainnya. Nanti mewarnai gambar apa ini ya Bu Guru ya? Punya gambar apa? Banjir. Diwarnai gambar suasana banjir. Terus ada kegiatan main lainnya. Nanti menyusun huruf menjadi kata apa ini? B, C,
memasukkan warna apa? Ya. Yang menyerap dulu warna apa Mbak Veron? Warna apa? Oranye. Iya. Mbak Ani menyampur warna apa? Pink sama oranye. Berarti itu. Terus apa lagi itu airnya yang naik apa dengan warna apa? Warna oranye. Terus punya Mbak Veron warna sudah. Oh iya, tinggal nanti ditunggu sambil ya warnanya ya. Merah karo biru. Oh, merah karo biru. Iya, yang merambat dulu yang warna apa? Yang merah. Merah punya Mas Itzi warna apa saja? Pink. Pink sama oranye. Yang merambat dulu yang warna apa? Pink. Warna pink punya Mas Fari? Merah sama Biru. terus bagaimana? Aku juga sama biru, Bu. Oh, yang merambat dua-duanya yang lebih banyak yang mana? Warna apa? Biru. Biru. Coba Google Aku juga ya. merembet dua. Yang merambat dulu yang warna apa? Biru. Biru. Punya Mas Andes yang merambat warna apa? Merah. Punya Mas Isi warna pink dulu ya. Oh iya. Iya. Warna apa saja itu Mbak Sakira? Merah, biru. Iya, punya Mbak Clara. Merah sama biru. Iya. Terus yang merambat dulu yang mana dulu punya Mbak? Merah. Punya Mbak Sakira merah. Punya Mbak Clara merah dulu yang merambat. Iya, coba mana yang merambat dulu? Tunjukkan sama Bu Guru. Iya, punya Mbak Sakira. Oh, Tapi itu iya. Mbak. Tuhan ciptakan air untuk kehidupan. Gunakan air secukupnya. Anak belajar apa ya? Mas pakai apa saja tadi? Semua tadi melakukan apa tidak? Airnya meresap apa tidak? Apa saja tadi? Ada yang warna apa? Merah biru. Ada orang yang pink. Orang dan pink. Yang dulu meresap apa? Oh, merah dulu. Dua-duanya meresap semua. Oh iya. Oh iya. Itu mengapa tadi airnya meresap ke tisu? Siapa yang menjawab? Basah, karena basah. Ada yang menjawab karena ada warnanya. Karena air itu meresap ke benda yang lebih tipis. Ya puter. Tisunya tipis jadi bisa meresap air. Jadi airnya merambat. Itu namanya kapilaritas. Ya. Hari ini sudah semua melakukan belajar mencampur apa tadi? Warna. Nanti hasilnya ya, tadi pertama warna biru dan merah, ada yang oranye ungu. Nanti hasilnya kita lihat setelah istirahat. Kira-kira airnya masuk apa tidak, mencampur apa tidak di gelas cup yang kosong.